Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Ponte Bekusi, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba situasaun iha mota Bekusi nian. Atu proteje komunidade iha área Taibesi, iha área Bekusi, no mós parte Becora Kuluhu nian, no Bidau Santana nian. Governu liuhusi Ministériu Públiku daudaun ne'e kontrata ona kompañia Sangus Construction hodi normaliza mota ka hasai sedimentasaun sira ne'ebé daudaun ne'e nakonu iha mota laran, ne'ebé hanesan ita hotu akompaña durante tinan barak, komunidade sira sempre afeta ba problema inundasaun. Governu nia desizaun ne'e parte ida atu oinsá hamenus problema inundasaun, no proteje komunidade sira husi problema inundasaun ka dezastre naturais ne'ebé akontese kada tinan. Tanba ne'e tuirmai maluk sira, ita sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia Sangus, no mós supervisor husi Ministériu Obra Públika, relasiona ho implementasaun projetu emerjénsia hasai sedimentasaun iha área Ponte Bekusi, Dili. Sin, obrigadu. Sin, konfiansa ha'u, ha'u mai iha terrenu atu haree kona-ba normalizasaun mota Bekusi. Sin, iha ne'e ami ke hasai rai, iha mós ami, ita haree mós ba iha footing penaan nian. I iha ne'e mós ami hasai tiha ona katak, ami haree tiha ona katak footing penaan nian balun nia elevasi la hanesan. Iha sorin ne'ebá nia elevasi ami ke'e hetan 4 meter. Ne'ebé ami ke'e ne'e, ke'e hasai 2 meter. Para nune'e orsida udan boot mai labele ke'e fali impaktu fó fali ba penaan. Penaan de sorin. Sin, sin. Ita-boot sira hahú servisu ba normalizasaun ka hasai sedimentasaun husi iha mota Bekusi ne'e hahú horibainhira? Horibainrua dia 20, dia 23. Sin, dia 23 de março tinan ida-ne'e. Ita-boot sira hasai sedimentasaun husi área, ita haree iha ne'e husi parte Ponte Bekusi nia leten. Hahú husi ne'e dehan sei to'o iha Ponte Mau Felu. Mais ou menus kilómetru hira? Ida-ne'e ami seidauk haree, mas ida-ne'e mais ou menus 3 kilo hanesan ne'e. Sin. Sin. Husi Ponte Mau Felu to'o ba leten. Sin. Tuir kontratu ne'ebé ita-boot sira servisu hamutuk ho Ministériu Obra ne'e, mais ou menus sedimentasaun sira ita-boot sira sei hasai husi mota Bekusi nian ne'e, husi rai leten to'o iha okos ne'e metru hira? Ya, 2 meter. Ne'e mós depende ba ita haree penaan nia footing. Kondisaun penaan nian. Rai-henek sira ne'ebé ita-boot sira hasai ne'e lori ba tau fali iha ne'ebé? Ya, rai-henek ne'ebé ami hasai, ami tula ba hatún iha Metiaut. Mais ou menus bainhira mak hotu? Ida-ne'e depende ba servisu ami, tanba iha ne'e ami iha karreta haat, ne'ebé ita depende ba servisu. Movimentasaun. Movimentasaun servisu. Sin, di'ak. Ba prosesu kontratu tanba ida-ne'e tama iha projetu emerjénsia, sin. Berarti ida-ne'e kontratu ne'e sira sei la'o hamutuk ho be obra ne'e la'o. Tanba ita haree ba sedimentasaun maka'as iha área mota Bekusi. Dan projetu ida-ne'e ita tama ba projetu emerjénsia. Kontratu mós sei la'o tuir iha servisu ne'ebé kompañia halo. Sin. Kona-ba kontratu ne'e sei fó ba daily work. Selu tuir oras ne'ebé loron-loron tuir servisu loron-loron. Ba bazeia ba daily work sira halo obra ne'e. Karik, mezmu kontratu seidauk iha, maibé orientasaun husi Ministériu Obra Públika liuliu ba ita-boot sira hanesan enjeñeiru ne'ebé akompaña. Kompañia hasai de'it sedimentasaun sira iha mota ne'e ka, ou depois ida-ne'e sira mós sei halo buat ruma? Sin, agora ba projetu ida-ne'e, husi Obras Públikas orienta kompañia sira atu normaliza de'it mota ne'ebé sedimentasaun maka'as iha área Bekusi ida-ne'e. Haree iha ne'e ha'u husi Obras nian mai halo supervizaun, hodi orienta sira, hodi haree mós ba moru protesaun ne'ebé iha ona, hodi kuidadu labele estraga ba moru protesaun ne'ebé eziste. Durante loron hira hahú ne'e, ita-boot sira-nia, ita-boot nia akompañamentu, saida maka akontese bainhira halo hasai sedimentasaun sira iha fatin? Iha ha'u-nia akompañamentu husi sira hahú husi segunda 23. Iha ne'e mós, iha ita haree husi komunidade sira-nia husi Paralong. Ita-nia mós iha tanba iha segunda ne'e, sin, segunda ne'e, sira ke'e, sira la atensaun ba Paralong, sira ke'e estraga. Maibé ida-ne'e sira rezolve hotu ona. Ne'ebé di'ak. Mas ba kendala sira seluk seidauk laiha. Nia naruk mais ou menus hira husi ne'e to'o iha, to'o be Ponte Mouteira? Nia mais ou menus, perkiraan kilo 1 resin. La to'o kilo 3. Orientasaun mais ou menus servisu ne'e halo tanba emerjénsia, halo semana ida ka semana rua de'it, ou? Ida-ne'e ita haree ba kondisaun hotu. Agora tempu udan be, sira halo normalizasaun, se servisu, se udan la tun, mota la tun, sira bele normaliza ne'e bele lais. Se kuandu ita haree udan tun, mota mai, bele halo impede uitoan iha durasaun servisu nian.